Les cuento, tres entradas y tres entradas, listo. Querido Harold. Ay, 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 ay. Ya se me había pasado. Ya quería escuchar. 2, 1, fuego. Tu estilo se almacena, me da pena escucharte hasta en la cena. Pero si me ponen un dembow a mí, perreo pa' los nenes, perreo pa' las nenas. Mira fluidez, mira como hoy en día gana JC. Lo siento, nene, no tienes nivel. Eres un bicho pegadito a la pared. No respondes nada y ni siquiera que te he proponido en parrafadas. Crees que puedes ganarme, no lo pensabas, pero lo siento, rapeaste y te frustrabas. Me frustré claramente al darme cuenta del poco nivel que tiene mi oponente. ¿Cómo lo negaste a Cash? Tete, si después de todo no perrea sola ni esta gente. ¿Te das cuenta que soy campeón? Dos respuestas en solamente un solo patrón. ¿Sabes cuál es la diferencia entre nosotros dos? Que yo soy el insecto y tú aracnófico. ¿Quién es mejor? ¿Ves? Que yo te parto. Perry, JC no eres pa' tanto. Lamentablemente tú serás alguien bueno, pero aquí yo soy conejo malo. Creo que ya acabó. Tengo que seguir dándole un palizón. En serio la cuestión cambió, ya le respondí a todo. Por favor, gente, pongan a alguien mejor. ¡Bien! ¡El aplauso! Acérquense y den el aplauso. Ahora sí. Vamos con la siguiente ronda. Ahora sí. Ahora sí. Querido Darka Beatbox. Un aplauso para Darka Beatbox. Aplauso para Darka. Que no se gasten los aplausos, señor. Listos. Darka, cuando quieras, ponnos a fluir sobre la base. ¿Qué pasa? La verdad que hoy en día les daré un consejo de vida pa' que de aquí a mañana no tengan arrepentidas rimas. Y es que cuando les toque un rival como JC, nunca vayan a batallar con buenas expectativas, porque no las tiene nada, nene. Te das cuenta que en esta batalla este Perry ya no puede. Él representa el sur, eso es lo que quiere. Lo representa Cash Olivar y el tipo que no conoce el tete. Porque yo vengo de Bosa, donde la prosa es más hermosa y maravillosa, donde no ves ni las cosas. ¿Sabes qué pasa en este domo? Que le doy plata o plomo y estoy sacando al bicho del perdomo. Él no responde el maricón. Pero lo siento, nene, tú eres un hocicón. ¿Sabes por qué? Yo no te respondí a ti, porque soy como Clides, bueno para proposición. Y tienes que entender que no tienes este nivel. Mira como yo te demuestro, como tengo estilo, te vas en un bike. Eres un insecto, aranofóbico también, pero yo soy como Ben 10, tú eres como el tío Ben. Y crees que puedes ganarme a mí, dijiste algo del sur. Pero lo siento, nene, vas a estar en esclavitud. Que tú vienes de Bosa, como Saros, él también. Y hasta no siendo de Bosa, represento más que tú. ¡Tiempo! El aplauso que ya me quedo sin voz. Muy bien. Jueces, por favor, la decisión. Todo el mundo ayúdame que ya estoy sin voz. A la cuenta de 3, 1. Se la lleva Rifto. Aplauso para JC que también dio un batalla.